Belakini kutung kota marka shifika thanai cha salo Pesator Santipur amchayo Santipur MC no ireng nogo pori tongnai Orpon chakma haikba ontor chakma bini bai bewa baksa dewtimo titukuna thangai tuyok logi thangmani phiaba cha salo bini mangkathai malia hani bai cha salni simi bini mangkathai tuklaimani pokti salo bini mangkathai tini khosoi manka oboteke tuyok logi thima bai belakin tuplai tongka amchai dai didi ching mampliwo